Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sarani wazonse zimene zikhale zikuchitika pano pa ground pamene His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika pano nthawi ina iliyonse kuzayankhula kuti chikhamu chimene chafika pano komanso ena amene akufika malo ano. Pano tikulutsira mawu ndi pa Chilimampunga ground mu Lilongwe Siriza constituency kumene Shadow MP ndi olemekezeka Alfred Kangata amene ndi Vice President achigawo chino chapakati. So ife tafika pano kuti tikupatsireni satane kwa zonse zimene zikhale zikuchitika pano. Pempho lathu ndokuti pamenepo musachoke, mukhale muli pamenepo kuti muthe kumva kuti kodi kuno kuli zotani, komanso tikuonetsani kuti kuno khamu limene lafika pano ndilochuluka motani. Tafika pano chakummawa kumene taonerera ntchito inali yosirizisa kumanga zomangamanga masanja onse pano pa Chilimampunga ground, komanso anthu ayamba kufika pano mmamawa kufika malo ano atayamba kuvina pano mmamawa onse pano pa Chilimampunga ground mumzinda uno wa Lilongwe chigawo chino chapakati. Ine ndili pano ndine Robert Mukoli, ndimakunyadirani kwambiri makhala pamenepo maonera program onse amene takhala tikupatsirani kuchokera ndithu zaka zambuyo kuzafika pamene tikusatira chifupi ndi pa 16 September pamene chipani cha DPP Afford NTP Ref zikhale zikutenga boma pa 16 September pano mosogozedwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika. The return of the proven leadership yasani masiku pafupifupi 19 kuti zonse zifike pachimake boma lija litengedwe. Pano ku Lilongwe sikuliso chimozimozi. Lilongwe wasinthiratu lunena pano aliyense kuno akukamba kuti ndi President Professor Arthur Peter Mutharika yekha amene patakali pano Amalawi akumufuna. Izi ni malingana mene pali chigawo chino chapakati. Ndikhala tikucheza ndi azinzango osiyanasiyana kuno patakali pano ndikubweresereni Brandon Nandolo amene tikhala tikukambirana nawo zosiyanasiyana kuno. Brandon, ndikulandire ku programu yathu ya lero pano pa Chilimampunga ground. Mwina Amalawi mwauzanji kuchokera pano pa Chilimampunga ground? Zanga pa Chilimampunga ground tikusowa kulongosola kwake kuti kodi lero lipachitika zotani. Waonanso wekha kuyambira zulo mene amamanga masanjawo anthu ochuka anabwera. Tamvesedwa kuti anthu agona pano, anthu achezera panopa. Chitsimikizo chonena kuti anthu amufuna profesa ndizosadabwisa kuona unyinji wacho chimene ukuonekerapo. Anthu adakabwera abe, anthu adakabwerabe. Pachitika zoti Amalawi sanazionepo, ndipo leroli ndi pamene chakwera uja adziwa kuti boma ilili basi lapita. Ena nkoma akhala kukamba akuti chipani cha DPP pa Central Region pano akuti chinatha chifukwa ndi pakwawo pa MCP. Mwina ndi mmene zilili pano panopa mpakwa kwa MCP patakali pano chigawo chino. Nanga anthu ake amene wachokera ku Cholo ngati anthu amene wasanachokere ku Cholo, anthu awa ndapa Central Region, anthu amene wawa ndi amene anali akongeresiso mbuyo, koma anthu akuvutika ndi kongeresi. Nawo anthuwo atembenuka afuna kuti ya profesa abwere awalowetse mboma athese mavuto. Nawo anthu ndi amenewa anthu akamene kuti ayi pa Central Region ndi pa MCP. Nawo anthu awawa sopano achokera ngati kumachinga, achokera kumpoto, anthu abwera panopa. Chitsimikizo chonena kuti panopa palibenso china chomwe anthu afuna. Anthu afuna DPP. Anthu akusiyanisa zinthu mene zinalili zaka zambuyozo mene profesa anali pa mpando ndi pano. Anthu awawa aona mavuto, anthu awazunzika. Chitsimikizo chake chonena kuti ayi tipazo ndikubwera kwa unyinji kumene. Ena kumakamba ena mwanthu amene tankhwana chigawo chino chapakati akukamba akuti amadalira ulimi, koma patakali pano zipangizo zonse zimene zimakuyeneretsa mlimi kuti akolere mokwanira zosafikirika mtengo wake. Mwina izizi ndikukhala mwina zina mwa izo zimene zapangisa kuti anthu achigawo chapakati atenje thabwa. Zinthu zake ndi zimenezo. Sunganeneza pa Central Region osanena nkhani ya ulimi. Panopa anthu amadalira kulima chinthu chimodzi choyambirira. Nawo nthawi ya DPP nzanga, nthawi yomwe profesa anali pa mpando, fetereza anali 19,000 kwa pakauntala, komanso amakopo na maperekedwe.
panopa tikunena kuti fertilizer uja 160,000. Now anthu akukumbuka kuti aya ndiye tikuvutika sopano ndipo atibwereko mkucha tikagule fertilizer ochipa. Ndiye anthu amene wawawa ndi alimi anthu ambiri amenewa ndi amalima koma njala ngati panali chigawo nzanga chomwe chimadyesa dziko lonse la Malawi ndi pano pa Central Region. Koma panopa pa Central Region anthu akugona ndi njala. Initially msonkhano huu umayenera kuchitika pa masintha koma kuti anthu a Central Region anapempha kuti masintha achepa ndi mene ifeyo panopa tikufuna mutipasire kuchilima mpunga ground ukuti kuona ground lino likukwaniranso zikuoneka ngati ground likuchepanso ndi mene zilili padakali pano. Msanga ndipo ineyo zoti kuli ground lalikulu chonchi ine sindinkaziwa ndikaona ngati ground lalikulu muno ndi masintha komano kuona unyinji ndikumva kuti panopa by the way ati ndi ground la 300 meters ma ground atatu 300 meters. Now kuona mene basa zira papa likuchepa so pano pakuchepa ndikukumva kuti anthu ambiri asonkhana kunjira uku kuti amulandire professor. Now anthu amene akamba kubwera ku chinthu zoti pakhachotani zochitika zina zangati zomwezi mchigawo chino chapakati takhala tikuona achipani cha MCP achinyamata akuthamangisa kukhabatu ndi zikwanje. Lero chitetezo panopa chili motani mwina kusimikizira kwa anthu amene adakayenda adakafika malo ano mungalimbikise motani nkhani ya chitetezo malo ano? Anthu tasimikizire chitetezo panopa chosayamba. Chitetezo panopa ndipo azikwanjewo asayerekeze aona chomwe chinameta nkhanga mpala panopa chitetezo anthu agona pompano asilikali athu a intelligence ali pano ena sanavale manifomu avala za civilian ali pano. Anthu abwere palibe amene amenyedwe kuno ayi kunoko lero zonse zithabwino bwino. Mwina ndikukupasa mpata ndichezenso ndi president pano His Excellency Chikomeni ndicheze nawo pano ndimene tikuchitira pano pa Chilima Mpunga ground tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana padakali pano ndifuna tichezenso ndi a president acha government amene ndi Ras Chikomeni Chirwa amene afika pano kuti atiuze kuti ndi uthenga wanji umene abweresani a Malawi kulikonse amene padakali pano ndikulandireni a Chikomeni malo ano. Rastafari Gabwino, the return to the proven leadership 1992-93 na imene bani chimodzi zokujaza ziweto ndi ntchito zimene pa 16 patikatenga boma ndi adadi tizipanga ziti komanso ndi artist mukuona achinyamata akuimba amasowa malo oyimbira amasowa kakhobiri akaimba muja apezeko ya sopo mwandimveni ndiye kunapangidwa enact bill ya akuti National Arts and Heritage Council. Zinthu ziwiri ineyo ndizathandiza adadi achinyamata anzanga eze zochita muzaluso kapenanso muulimi ndi malonda achamba. Panopa chamba pa kilogram chikugulidwa 1.7 million kg mozi kugulisa 3 million achinyamata kuwapasa 10 million agula china chilichonse apanga china chilichonse ku studio apita akajambula nyimbo zokwezeka profesa ndi ntchito zake. Yes I Nathokoza kwambiri Chikomeni tikufuna nthawi ina tichezenso ndiolemekezeka a Ben Malunga Phiri amene afika malo ano ndimene tikuchitira pano pa Chilima Mpunga ground tikucheza ndi adindo osiyanasiyana maka pa chikonzero chawo cha msonkhano umene wakonzedwa malo ano tsiku lalero pano pa Chilima Mpunga ground pamene President Professor Arthur Mutharika mkango ukhale kufika malo ano nthawi ina iliyonse from now kuti uzayankhule kwa Malawi padakali pano. Tikufuna padakali pano tikubweretsereni olemekezeka a Ben Malunga Phiri atifotokozere kuchokera ku political affairs kuti akonzekera motani. Tikulandireni Dr. Ben Malunga Phiri pano pa Chilima Mpunga ground. Mina amalawi amene akutiona padakali pano ndi uthenga wanji pano umene usinjire Lilongwe pokaso msonkhano wanu woyamba chigawo chino chapakati mkango uli pano malo ano. Choyamba ndi chakuti tasintha ground dala chifukwa kuno ku Central Region takula kwambiri tinayenera tipeze ground lotiyenera la size yathu. Ground limenelo ndi lino la Chilima Mpunga
mmene mwaonera president anafike koma padzadza ndipo president akamafika even ma overflows padzadza kwambiri nditudi. So amalawi ayembekezere zazikulu kwambiri lero kuti president lero chilichonse chimene titawapangire afotokozera. Taonapo msonkhano mene mwaukonza lero president aziko lino tikwanda malipoti akuti athawa nziko muno apita kunja mwaopseza president kuti achoke mpaka na ziko muno ulemekezeka. APM chani machine sizingatheke kunena kuti president akanachita stand that sort of pressure yachuluka kwambiri sizikanatheka zachita bwino kuti achoke asizangomva kwa anthu mmene lilonge ilili nditudi. Kuchokera pano mukhala mukulowera kuti mukumaliza chigawo chili chapakati sopano mwayimaliza mulowera kuti kuchokera pano. Kuchoka pano tupita ku Eastern Region tikuyenera kumene konso tikachoke tiachite ashuwa Malawi za zabwino zimene zikubwera kutsogolo kwathu. Ndiye tikamaliza ku Eastern Region tizipita sopano ku Southern Region kukwangula zonse kuti dziko likhale lione kunena kuti boma lija lapita basi. Tikutokoza kwambiri olemekezeka zabwino zonse ndimene tikuchitira kuno patakali pano mlendo winanso amene ndi running mate Justice Dr. Jenny Asa ndi amene afika patakali pano afika nditu umene mukona kubwera kwangaku ndi running mate Justice Dr. Jenny Asa ndi amene akufika so pano patakali pano mene ntuse nthawi ina iliyonse Enoch Chihana akhala akufika malo wano pamene pake President Professor Thabita Mutharika akhale akufika so malo wano koma amene afika malo wano ndi running mate amene ndi Justice Dr. Jenny Asa amene akufika malo wano amene akulandiridwa ndi akuluakulu osiyana-siyana malo wano alandiridwa ndi Secretary General alandiridwa ndi Secretary General alandiridwa ndi George Tapatula Chaponda alandiridwa ndi Ben Malunga Phiri alandiridwa ndi Suleiman Nation Organizing Secretary komanso azimayi osiyana-siyana amene afika malo wano amene patakali pano akukwera ndithu masabiro akakhale ku malo awo kati mlendonso wina wankulu kwambiri amene afika malo wano pano pa Chilima Mpunga ground amene mkango nthawi iliyonse ukhale ukutulukira malo wano ndingochezanso ndi mkulu wa amayi wa chigawo chino chakumwera mkulu wa amayi mapulani a president mkango wa dziko lino kwambira pa 16 September ukhala ukuponda malo wano nthawi iliyonse mwalandira bwanji a president chigawo chino chapakati? Ife tikuwalandira ndi manja awiri ndipo kwa ifeyo ndi chimwemwe chachikulu kuona kuti a professor abwera Central Region chifukwa ena amanena kuti a professor akudwala koma a professor sakudwala ndipo ifeyo chathu ndi chimwemwe tsiku la lero. Mwina maprogramu ena akhala motandi pamenenso patakali pano mainzanu wafika Justice Dr. Jenny Asa wafika taona mamulandira mwakonzeka kuti kuchokera pano kupita chisogolo tiyenda motani? Ifetu Right Honorable Jenny Asa talandira ndi manja awiri ndipo tikukondwera kwambiri chifukwa anasankha mzimayi mzathu ndipo ndi mayi waluso mayi wodziwa zinthu. Mokwanisa kuite menuza lilongwe amati ndimba kwawo kwa MCP koma takona ni mukuyima nga kuyambira 2020 kuzafika lero 2025 masiku ochepachabe tupita kukavota munaponda pati mayi kunje? Ifetu sitinaponde pena paliponse takula ndi chikondi kwa dadi tikudziwa ntchito za manja awo zimene ali nazo adadi andi ifeyo palibe kutekeseka kwina kulikonse kumene tingakhale nako chifukwa ifeyo adadi timakonda malinga ndi ntchito zimene ali nazo komanso ali ndi chikondi tosefukira. Adadi kugwira ntchito boma akhala kutenga pa 16 September pano dziko lidaonongeka kwambiri ndi MCP mukathandiza banja adadi kugwira ntchito kuti dziko lino katundu uja ochipa uja abwererenso? Ifetu takonzeka adadi onse akonzeka chifukwa ayika matumba osiyana-siyana ngati tumba la Chinyamata lilipo tumba la azimayi lilipo ndi ifeyo sitikusitekeseka tili wogwira na manja kuti tigwire ntchito adadi. UMP mukuyimirira dera lili UMP inuyo? Ineyo si MP ine ndine simukuyima pa UMP? Ayi sindikuyima pa UMP. Mayi kunje ndinamva zoti muyimira UMP ino. Si lero 2030? ayi sindikuyima ine mpando amene anandipatsa adadi director wa mayi chigawo chapakati umandikwanira. Tokoza kwambiri mayi kunje. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.